àádọ́ta mà ló pé Abọ́lájí aya Adéjọ̀rọ̀ àádọ́ta mà ló pé o àádọ́ta mà ló pé Abọ́lájí aya Adéjọ̀rọ̀ àádọ́ta mà ló pé o àádọ́ta mà ló pé. Ó tún ti kádùn ó tún ti kádùn ó tún ti kádùn ó tún ti kádùn Abọ́lájí ó ti pàdọ́ta ó tún ti kádùn ó tún ti kádùn ó tún ti kádùn Abọ́lájí ló ti pàdọ́ta ó tún ti kádùn. Àtótó mo fẹ́ tara wájú ẹ̀jù ni mí mo fẹ́ jọmọ ẹlòmíì lọ Àjọkẹ́ mo rí f'Olódùmarè ọba táyé rọ̀ bí àgógó. Abọ́lájí màmá Michael ni mò ń kó bẹ̀rẹ̀ fún màmá Michael ó ti wá sọdún èyí náà wá dàgbàdàgbà wá dògbó lágbára Ọlọ́run ọba ikú nípa ọ́ bẹ́ẹ̀ àrùn oníyàlé rẹ̀ ó jàre ó ti ṣàádọ́ta wá ṣègbà ọdún bí ọdún kan ní láyé onímọ̀ọ́sì òṣì onímọ̀ ọ́ tọmọtọmọ màmá Daniel lágbára dáníwáyé orí rẹ̀ oníburú onímọ̀ bojì ọmọ òsì níjẹun ọmọ nínú ìnira aya Adéjọ̀rọ̀ bó o bá ti wá pẹ́lẹ́ ayé tó ojú rẹ̀